Kalau kalian tertarik mungkin langsung bisa cek di TikToknya Dayana aja. Kita hanya terjemahin aja artinya. Dan mungkin bisa tanya ke Bangkur TV ya, karena kan Bangkur TV yang bikin video ini nih. Iya. Oke. Kita mulai aja langsung. Jadi di Bangkur TV ini di episode keberapa? Ini episode kedua. Episode kedua. Kita lihat ya. Ya, episode kedua nih. Oke. Короче, случилось то, от чего я бежала. Звонит ко мне бабушка и говорит: Даяна, мы тут с папой решили, тебе нужно замуж. Я такая: в смысле? В смысле? А кто меня отдаст? Мама, нет. Мама, скажи нет. Какой замуж? Я еще дерево не посадила, дом не построила, не знаю, людей не сожгла. Ну, какой замуж? Ну, вы подумайте. Она мне говорит: вот ребенка родишь, все болезни уйдут. Я такая: вы меня сейчас спихнуть хотите или что? Какой замуж? Я вот сама еще ребенок, меня недавно родили. Ну, мы почти недавно родили. Oke, ini di video ini Dayana bilang bahwa terjadi sesuatu yang dia tadinya takut terjadi. Dia dapat telepon dari nenek. Neneknya bilang kalau nenek udah ngobrol sama papanya Dayana dan mereka memutuskan bahwa Dayana itu harus segera nikah. Karena menurut nenek Dayana, setelah nikah dan Dayana melahirkan, itu semua penyakit Dayana akan hilang. Penyakit ya? Penyakit. Kita nggak tahu yang dibahas penyakit apa di sini, tapi Dayana bilang, neneknya bilang kalau Dayana udah nikah dan melahirkan, itu semua penyakit Dayana akan hilang. Dayana tidak kata Dayana itu, nikah, aku masih anak, aku baru 18 tahun, aku baru lahir, baru 18 tahun lalu aku lahir, maksudnya aku masih anak, nikah. Jangan dulu. Мне 18 всего, я вообще... Знаешь, я лучше умру от болезни, чем выйду замуж. Nah, di sini dia bilang, aku mending mati daripada menikah sekarang. Kita nggak bisa komen karena kita nggak tahu keadaan di sana kayak gimana. Ini sebelum ketemu Vicky atau sesudah ketemu Vicky atau sesudah atau ada pertengkaran dan dia bilang kayak gini, kita nggak tahu. Cuman ini терjemahan doang ya. Oke. Скажите, это у меня не одно такое состояние ужасное, я не знаю, в последнее время просто трогни, что случилось. Не случилось, а происходит прямо сейчас. Я не могу спать уже 3-й день. И дело не в телефоне, мама. Я не знаю, в чем дело, я действительно просто не могу уснуть. Я просто засыпаю пораньше и просыпаюсь в 3 часа ночи или в 2 часа ночи, и после этого я просто лежу с закрытыми глазами, мои глаза уже устали быть закрытыми. А еще мне в последнее время ничего не хочется, у меня какая-то апатия, я не могу с этим справляться. Еще не учитывая то, что интернет ужасно ловит. И меня даже бесит эта прядь. Знаете, я всегда отличалась какой-то способностью запоминать все свои сны. Кстати, сейчас я не запоминаю ни один сон. Если даже запоминаю, то какие-то странные отрывки, очень странные отрывки с не очень хорошим значением. Oke, di video ini si Dayana bilang kalau beberapa waktu terakhir ini dia tuh ngerasa agak cemas. Kenapa cemas? Dia juga bingung kenapa, nggak tahu kenapa. Tapi kayak ada sesuatu yang terjadi dan ini yang bikin dia agak cemas. Terus dia biasanya tuh tidurnya cepat, tapi jam 2 jam 3 subuh udah bangun dan tidak bisa tidur lagi. Terus katanya kalau dulu itu dia sering ingat mimpinya setelah bangun, dan sekarang dia tidak ingat mimpinya. Kalau ingat pun kayak part-part yang tidak bagus dari mimpinya, jadi kayak mimpi buruk gitu. Mimpi buruk. Iya, gitu dia bilang. Oke, lanjut. А можно себя поменять? Можно выкинуть себя и взять себе новую, более нормальную я? Нет? Ну ладно. Я проспала 2 пары. Ну, 1,5, а другую полностью. Она сейчас уже конец идет. И никак же не подключиться. Я вот думаю, как маме сказать, что у меня будет летник. Она
сама виновата, правда, я не знаю. Это просто медиана, знаешь, там уже. Oke, di video ini si Dayana bilang seperti, boleh nggak aku tukarin diri aku yang sekarang dengan diri aku yang lebih baik. Terus dia juga bilang, oke, nice, ini sekarang aku ketiduran dan kelewatan beberapa kelasnya. Oh, mata pelajaran buat kuliah. Mata pelajarannya, dan dia sekarang nunggu. Gitu. Berarti dia ngomongnya tuh lagi di sekolah ya? Enggak, di rumah? Kan kayaknya online. Oh, online. Oke. Lanjut. Там уже В общем, девочки, возникла проблема. Я лайкнула его одну фотку, и он не подписался на меня. И есть одно но. Он подписался на всех моих подруг, кроме меня. Потом я решила на него подписаться тоже, и он не подписался на меня. Не знаю, может, у него аллергия на красивых девушек, да, хотя мои подруги тоже красивые. Шли, я тебе не халям-балям, я считаю, что Бог дал тебе все, кроме моего номера. Но ты этим не пользуешься. А турки из моего директа этим пользовались. Но мне даже турки не пишут так особо. Может, он гей? Gay, no. Oke, di sini dia ceritain satu cowok. Jadi katanya, oke, aku udah like fotonya dia satu, dan tapi dia tetap tidak follow aku. Sedangkan dia follow semua teman-teman aku, tapi dia belum follow aku. Terus mungkin dia gay gitu. Kata Dayana. Kata Dayana mungkin dia gay gitu. Mungkin dia gay atau dia punya alergi terhadap cewek-cewek cantik. Seperti itu videonya. Oh. Kita nggak tahu yang dibahas siapa. Oke. Nggak tahu juga itu dia postingnya tanggal kapan berapa, ya. Kapan kita nggak tahu ya. Oke, lanjut. Next. Кстати, не знаю, зачем я завела ТикТок, так как я не умею танцевать вообще. Я даже руками вот эту вот всякую фигню не могу делать. Я бесполезная. Oke, di video ini dia bilang, aku nggak tahu aku bikin TikTok untuk apa, karena aku juga nggak bisa dance, dan dengan gerakan-gerakan tangan juga nggak bisa. Kayak I'm useless. Oh. Gitu. Ini masih ada videonya? Masih ada satu. Oke, kita lanjut lagi. Сейчас будет нормальная такая история. Я хотела назвать смешная, но вдруг вы подумаете, что она не смешная. В общем, у меня есть такие способности, наверное, у которой есть у любой другой девушки, когда ей кто-то нравится. Но, конечно, они проявились так не очень. Лучше бы я об этом не знала. Ну, или, может быть, узнала. Как вы все знаете, мне нравился парень. Да, мы общались уже долгое время, и так получилось, что... В общем, посмотрела я его сторис, увидела там кусочек ногтя с краю женский, и, в общем, подумала, что не так, надо посмотреть, кто это. Ну и вот, я говорю про те самые суперспособности, когда ты можешь найти девчонку по кусочку ногтя у него в сторисе. В общем, именно такие сделал. Это ушло у меня максимум 2 минуты, поэтому обращайтесь. Но если вам разобьют сердце так же, как и мне, ну, не обижайтесь, потому что я узнала, что они несколько месяцев уже вместе. И я такая, типа, в смысле? А я не понимаю. В общем, я его заблокировала. А он не понял, почему. Oke, ini terakhir ceritanya menarik, bisa dibilang menarik. Jadi Dayana bilang gini, aku tuh punya kemampuan mungkin seperti cewek-cewek rata-rata, cewek-cewek yang lagi suka banget sama cowok. Mungkin mereka juga punya kemampuan ini. Jadi ceritanya gini, seperti kalian semua tahu, itu kata Dayana ya. Seperti kalian semua tahu, aku dekat sama cowok, aku suka banget satu cowok, dan aku dekat sama satu cowok. Dan di salah satu story, mungkin Insta story maksudnya, storynya dia, aku lihat ada kuku cewek. Ada kuku cewek, dan buat aku tuh butuh cuma 2 menit, dan aku udah tahu itu kuku cewek siapa, dan
hubungan sama cowok yang dia suka itu kayak gimana. Dan setelah dia cari tahu lebih lanjut, ternyata mereka udah pacaran, kata Diana. Beberapa bulan terakhir itu mereka udah pacaran. Dan dia ngerasa tuh broken heart. Terus akhirnya katanya dia blok cowok itu. Oke. Jadi dia punya kemampuan mengetahui apa, maksudnya gini. Dia punya kemampuan firasatnya itu selalu benar ya? Kurang lebih kayak gitu? Enggak. Dia punya kemampuan cari secepat itu. Cuman dari kuku yang kelihatan di videonya. Cari orang dari kuku yang kelihatan di story-nya. Oh, dia bisa nyari orang dari kukunya aja bisa ketahuan itu orangnya siapa. Wih, ahli forensik dia. Ya, kalau di polisi mungkin ahli forensik tuh dia tuh. Hebat juga ya. Iya, gitu. Itu terjemahannya. Okay. Semoga bermanfaat, semoga kalian juga tidak artikan lain daripada apa yang dimaksud Diana. Yeah. Kalian mending cari tahu juga itu video diposting tanggal berapa. Jadi biar tidak ada cerita halu lagi deh. Iya, mungkin yang si Bangkur TV membuat cerita halu tuh untuk menghibur aja ya. Tapi kita di sini untuk meluruskan. Untuk terjemahin, dan mungkin kalau Diana itu kan video Diana sendiri, jadi tidak ada sesuatu yang rahasia atau gimana ya. Kita cuma terjemahin dan itu info dari Diana. Iya, kalau misalnya Diana sudah mempublish kan berarti harapan dia orang juga banyak yang tahu. Iya, banyak yang nonton kan. Termasuk orang Indonesia yang harus tahu juga ya. Ya. Arti yang sebenarnya. Oke, jika kalian suka video ini silahkan like, subscribe, komen, dan jika menarik dan bermanfaat informasinya, kita bisa bikin terjemahan. Ini kan episode kedua, ada episode 1 sama episode 3. Silahkan komen, nanti kita akan mempertimbangkan. Oke, kalau sudah 10.000 like, kita akan bikin video yang selanjutnya. Oke, terima kasih. Sampai jumpa. Paka-paka.